Neuze lâr deomp, te zo labourat amañ e Radio Bretoned? A-youl vat? Ya, ya. A-youl vat, ya, ya, ya. Evit ober kronikennoù fent un tamm. Fent. Ha neuze, deus pelec'h e teu da fent? Ober a rez goap ouzh petra er mare-mañ? Ah bah, surtout an dud, hein, ha farsusoc'h eo pa pa n'eo tud anavezet. Aha. Da skouer, petra e, petra eo ar farsadenn peus lorc'h ennout da vezañ kavet ar farsadenn-se nevez zo? Oh, bah, Yann-Ched, mais bon, bon, der oa bet pedet Lors Landa, hag on eus gwraet ur blind test gantañ. Ur blind test, un tamm ispisial peogwir e veze gwraet ur sonenn ganin. Neuze, bah, 'm eus, 'm eus gwraet un nebeud strolladoù, quoi. Ha oa deuet on da zivinout. Da skouer 'm eus, 'm eus gwraet ur strollad arvest. Aha. N'eus ket ma faot deoc'h Yo klevet. yo, yo yo. Ya bemdez de ganin ganin ar Ya bemdez de ganin de ganin ar Wow! Ah, neuze, bah, setu bah, Ah, petit jeu ya. des bottes, Lors. Ha gouest out d'or mouezh Lors Landat ivez? Ah, bah, justement, me suis groet, bah, déjà, peogwir e oa anzen a ur penson neus ket diaes ober. Mais gre meus Krismen der. Ah bah neuze, deomp 'vit Krismen. Iwan Gamus A Blouvigno Ur glac'haret an mab zo hir-vro Ur glac'haret an mab zo hir-vro Ah, N'eo ket fall. Be peus da bleustriñ c'hoazh war ar beatbox, ha modal evit ar vouezh extra. Avec Ah ya, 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 ya. Modal Eric Marchand? Non, Eric Marchand n'eo ket. Non? Yann-Fañch Kemener. Ah ya, mais Yann-Fañch Kemener, tu te dis, peut kelenner tain. Penn da tout peseurt stummadur kaner kanadiskan? Non? Non, Perak eo bet da gelenner, Yann-Fañch? Bah, ya, enfin, tape-moi kentelioù kentelioù kan e Plañvour tro poar pe Pemblesou. Pemblesou, memes tra da'm soñj. En zone on studiour e Bourges, neuze notre chedez avait d'ober sonderer e brezhoneg quoi. Ya, men Surante un urzhiataer. Ah ya, a-bouez eo ya, evit lakaat an dud da vezañ sirius ha Bah, d'ar ziwall per anezho. avat, ya, ya. Kenoù fentus, pe, da bet eur evit lakaat an dud da heuliañ da abadenn? Eh ben, krogañ a ra an abadenn de bemp eur hanter, Ya. bemdez. De bemp eur hanter bemdez. Betek? Betek ur eur hanter. Ok. Hag peadra zo da vouetañ an abadenn bep sun, bemdez, bemdez. Ya, bah, pe, pe devez tud, pas d'un abadenn. Ah, Ha... Mont a rez da zirenkañ anezho un tammig. Bah, klask ran, ya, klask ran. Petra eo da skouer dit-te e bed ar radio, e galleg pe forzh peseurt yezh, pije c'hoant bout te pe peseurt den a blij dit e radio pije c'hoant kemer e hent? Ouh. War France Inter pe war petra Bah, war France Inter, unan hag Willem un tamm un nebeud bleadeù e Stéphane Guillon. Ya, gwir. Ya, gant zo bet skarzhet. Roman Mui Chemenson. Ah bah non, ya. Me gav ganin mankout a ra memes tra un nebeud traoù lemm. Ne chom mui Chemenson ben ar fin. Bah, bezañ on peut ir skol Diwan, in Oriant, betek ur CM2. Ya. Hag er Ar lec'h 'm eus groet dihun. Skolaj ha div yezh e lise. Ah ya. E pelec'h? Ma men ba, ba Lannerster? Div yezh ba Lannerster, ya. Ah ya. Skrivañ a Nan, rez Lennon ivez, Church Manson, ya, skrivañ un tamm, ya. Ah ya, ha petra skrivez? Oh bah traoù imosen. Bah modal a ur blé, i a c'houde ur blé paset, i ran kronikennoù ivez. Skrivañ ur ran e Bourges, ha bon, enrollañ ur ran d'Uzen, ha me gas ne de Radio Bro-Jeunette. Ah ya. Ha neus evit Radio Bro-Jeunette labourat a rez pas d'an an? Ya, ya pas d'an Ha modal, pas d'ar gant pe pas d'ar bloaz skol? Ba modal, pas d'ur bloaz Selson, il y a savant chronikennoù ur an amzer, ben ur fin pa 'm eus amzer, quoi, hag int skignet ba un abadenn liven amzer de vitin. Ok. Ya, hirio, enfin, hirio an deiz, ba Ouest France, ban Telegram, bar Festisel, te ur sell penaos 'vez lâret se concept festival, da lâret eo pep tra ya mat, tout an dud zo laouen, koutant, n'eus kudenn ebet. Neuze Doueed un etrekeltiegezh hag zo Ur seurt relijion nevez. Ur seurt relijion eo dur Foar ar Gelted, foar an Triskel, enfin bon. Neuze petra peus gwelet pe petra a zirenk un tammig ac'hanout pe Bah just amañ ar pezh a zirenk ac'hanomp zo ur privé jeu-serc'h zo just e-tal anzen just e-tal studio Radio Bro-Gwened. De tu ur pedez aveit labourat ma neblea delson ha... Hag blem da beta peogwir ez eus ur bern tud o rotoz pe Bah, de la redis, ma c'hwezh-fall pe La queue petra de beud, ya, ar c'hwezh-fall, quoi. La queue de beud ur privet ser just en zone, hag eus un bande vez karot un trom et un tro vez karot ou la queue dital en zone, ha, bon, je, peuvent des bud à toutes, même avec kavid awen, peuvent skribet, je vois un peu des. A dresto pe pe weler France Bleu Breiz-Izel hag eus staliad ar roc'he du zone, ital ur bagel, Et ital an armée. et ah bah il, il a qu'un dud de zevel gouleneu, quoi. Ok. Neuze e fe cheñch plas da radio peogwir evidoc'h e arouezus plas radio Bro-Duned amañ e-kichen ar prevezioù-ser. Pe lakaat ar prevezioù-ser war Kebreizh. Ya, bah, juste, juste Ital France Bleu, Marseille.